samo nazad na sve to. Gospodine predsjednik, posada Hussein P-72 EMS spremni su za prikaz. Portira Tolerant Tempus iz kanona P-72M, otpukovnik Aleksandar Zdravković. Krajnje licemerno je paradiranje Aleksandra Vučića, predsjednika kriminalne organizacije, pred vojnicima ponosne srpske vojske, institucije koju je kao i sve ostale institucije u Srbiji uništio, a njene pripadnike u krajnju bedu i pred rasulo doveo. Zveckanje oružijem i stvaranje u narodu klime da je ugrožen od bilo kog gnusna je obmana. Sračunata da pažnju građana Srbije preusmeri sa besomučne pljačke i najveće stope smrtonosti na svetu koju trenutno imamo, a zahvaljujući diktatorovoj nesposobnosti i nestručnosti bande kojom se okružio. Građani Srbije i bez lažnih parada dobro znaju da će Vojska Srbije u odsutnom trenutku uvek biti uz svoj narod, jer Vojska Srbije je narod, a kada narod nestaje, nestaje i ona. Srpski narod i njegova vojska nikada i nikome neće dozvoliti da ih izbriše iz istorije, a naročito ne šačici kriminalaca. Pokret Slobodna Srbija.